Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 18 tarík, 12 mac, 2024, buidbaror hóbor, hóbor óilde ekkán Mongdu Daily Newsor de asé riport. Tóile héndilla Busidongor de asé maiyafuaindóre e ókkole de asé zulúm goijjé dé, bola zuri rep goijjé dé, héndilla kessú maiyafuaindé de asé muk zubani diyé dé ekkán bidiyóre de asé Mongdu Daily Newsottún de asé sáf gorí, kiliyar gorí leikké. Foila cúrur mazé héçe leikké dé zará e ókkole de asé héndilla Ruáingar maiyafuaindóre bola zuri zulúm goijjé dé, héndilla tarár mukór zubanottún de asé hoiyé dé riport. Héçe ítara aró hoódde, añára de asé Arkánor mazé ziyán Busidong asé, Busidongor mazé Mog bagi loiyaré, militeri loiyaré maramari gorónor zoriya añárar de asé manúic ókkol héndilla morotfuain ókkol, maiyafuain ókkol, gurafuain ókkol, gór sára tor sára ói giyói héndilla de asé furai de félaiyé, furai de félanor zoriya añára háito loito no faiyaré de asé héndilla 5-6 mac foijjonto de asé añára duk faiyaré Bangladecór hékule faraibólla buli de asé Bangladecór hékule aiccí. Tóile Bangladecór hékule aiyóre añára de asé bicí hoctho gorí, mehénnot gorí, uácca tiracca tákiyaré de asé Bangladecót uiththí. Bangladecór border guard BGB de asé añáráre wafes de félaiyé, wafes donor baade abbas de asé añára doriyar mazé 2-3 din foijjonto bácci, 2-3 din báci baade de asé añáráre abbar e bagiye de asé dóri félaiyé, e bagi dóriyaré hoódde loizaiyaré añáráre de asé añárár fuain cáindor muúntun héndilla de asé añárár zamair muúntu hoóde añáráre rep goijjé, ekbar no hoi ekbar gorí de asé héndilla añáráre de asé e bagi ókkole de asé rep goijjé hén hoiyaré de asé hítara bidiyó diyé dé híyan, bidiyó híyanore de asé héndilla news ókkole de asé Mongdu Daily Newsottún de asé hás gorí kiliyar gorí de asé bidiyó sóo yían riport de asé sáf goríyaré leikké. Añára basibólla buli hoiyaré de asé héndilla forane basibólla háito loito no faiyaré héndilla de asé Bangladecót aiyóre añára cánti faiyum buli hoiyaré acá goríyaré de asé Bangladecór mazé accílam foila ekbar. Tóile hébaror mazé wafes diyaré añára Mog bagir átor mazé eré abar de asé repor cíkar óiye, arekbar de asé añára hoctho bictho goríyaré 5-6 mac baade háito loito no fai. Héndilla de asé fuain cáin ókkol bicí, fuain ókkol de asé ocút no fai, faní no faiyaré, bát háito no fai, héndilla mori giyé goi dé bicí asé. Tóile añárár burá manúic ókkol héndilla de asé, maiyafuain ókkol lori sori no fare, héndilla maiyafuaindóre de asé rep goijjé dé híinor de asé hás gorí, sáf goríyaré de asé tará riport diyé, tarár torfóttun riport diyé dé héçe aró hoódde ziín añáráre Mog bagi ókkole de asé zulúm goijjé, rep goijjé híyanor de asé añára sóiyi bisar gán sa asé duniyaittún sair hén hoiyaré de asé sáf gorí tará ekkubare bidiyó diyaré de asé kiliyar goijjé. Héndilla de asé maiyafuain híinor de asé riportot mazé bidiyór mazé aró hoódde burá maiyafuain ók, hoicca maiyafuain ók, gura maiyafuain ók, añáráre de asé héndilla zamai ókkolor muúntu de asé añáráre ki goijjé, mani añáráre de asé rep goijjé hén hoi muk zubani diyé. Hítara de asé abbar hoctho bictho fai Bangladecór zobinot uçíyaré bidiyó yían niyala faijjé dé. Bidiyór mazé tará hoitó saádde ki hén hoilé, aijja de asé añára, añárár torfóttun. Tóile hítara aró hoitó saádde ki, añárár torfóttun de asé, añára duniyaittún de asé sóiyi bisar gán sai hén hoiyaré hoór. Tará aró hoódde ki, añára de asé añárár hók bisar gán sai, añáráre rep goijjé dé híyan añára fura duniyaittú de asé bisar sai, añára sóiyi bisar gán sai. Tará de asé fura duniyair de asé ziyán ekkán de asé ain asé, bisar asé, ain asé, ain híyanore báñgi félaiyé dé híyanor taráre de asé ain motafek duniyair muúntu tuliyaré de asé añárár bisar gán ók, añára duniyaire bisar dir hén hoiyaré de asé tarár torfóttun de asé sáf gorí tará de asé duniyaire bisar der. Tóile hás touror uore de asé iín dairek esposto ziín maiyafuaindóre rep goijjé hítara sorasori tarár mukór muk zubani diyé dé héndilla bidiyó social midiyar mazé duñrer de aijja 3-4 din óiye yíanoré, kintu abar Mongdu Daily Newse loiyaré de asé newsore sáf gorí de asé, ítarar muk zubani híyanore de asé, tará ki hoiyé dé yían kiliyar gorí lekí diyé. Tóile ei riport motafek zana giyé dé, Mog bagi hoódde hítara maincóre de asé héndilla gór duar furai de félaiyé. Tóile farat táito no de, 5-6 mac foijjonto de asé mani gór sára tor sára boni giyé goi, kiyé háito far, kiyé háito no far, héndilla kela gas. Arekkán riportor mazé leikké dé mani tará kela gas hái, gator fata háiyaré uddá baiccé dé héndilla uddá asé buli hoiyaré de asé tará riport ókkol Ruáingar torfóttun diyé. Tóile maiyafuain ziíne de asé muk zubani diyé, ítara 6 mac baade Bangladecór zobinot aiyaré de asé, ítara bidiyó de asé ekkuare duniyaittún de asé bisar saiyé dé, yían óilde fura detail Mongdu Daily Newsor riport. Tóile yíanttún arekkán news, yían óilde Bormar pablik ókkol héndilla UK mazé asé dé, UK Bormar pablik ókkole de asé uggúa campaign goijjé, mani hortal goijjé deri, tará uggúa misil goijjé deri. Tóile Bangladecór címana de Bormar Arkanor címana loi héndilla de asé, mani bebacá banijjo de asé salu goríbolla, Héndilla de asé lain híba kúlibolla zatisonghor prodán Bangladecór mazé de asé aiyóre héndilla de asé mani háite loito no fadde, manúic ókkol de asé háite loito beci muckilot ói giyé goi, tóile Ruáingga ókkol prai 2 lak foijjonto héndilla háite loito muckilot fori giyé goi. Oinno oinno koum miliyaré bekkúne 6 lak foijjonto manúic de asé héndilla háite loito no fadde manúic asé. Hítararé saájjo modot goríbolla bóli zibá zatisonghor Antonio Guterres asé, híbare de asé, e Bormar koum ókkole de asé UK mazé campaign goijjé de híbar mazé de asé, tará beca beci request goijjé. Tóile manúicor de asé sodori bodori entú Bangladec loi salu ódde óile, tóile manúic de asé háite loito faibo, hái loi faribo, tóile mani muckilottu ekটু asan óibo. Hítara de asé campaign zibá goijjé híbar mazé de asé request goijjé de ki Bangladecót mazé ei zibá zatisonghor zimmadar Antonio Guterres asé, híba aiyóre hálotore saiyóre héndilla Bangladec loiyóre Arkanor border loiyóre de asé lenden goríbolla, bebsa banijjo goríbolla, héndilla de asé bairor de asé háiddo ókkol de asé héndilla publicolla goráibolla mani. Aró de asé report mutabek, zatisonghor report mutabek de asé 2025 salor bútore de asé mani Arkan hoódde elaka híyanor mazé prai de asé héndilla 95% foijjonto de asé manúic ókkol de asé háite loito no faibo de héndilla dahá zar. Híyanolla bóli goto hailla de asé 17 tarík Decemborot zatisonghor zibá dhoóñr asé Antonio Guterres hoór híbare de asé Arkanor mutallek Bangladecót aiyóre héndilla de asé mani sodori bodori gorí fare de héndilla háiddo maiddo de, háiddo ókkol de asé golaiyóre manúic basai fare de héndilla surottan goríbolla bóli de asé Bormar public ókkol UK mazé asé de ítara uggúa campaign goijjé de, ére campaignor mazé de asé hotá híyan beca beci de asé request goijjé zatisonghore, zeén ki de asé híyanor ekkán faisala niyalaibolla, Bangladecót aibolla de asé tarár torfóttun beci request goijjé. Yián óilde Western Newsor report. Yiántun ar ekkán report, yiánor mazé lekédde Mongdur mazé de asé Nakaka ngattun de asé héndilla ziín mani cylinder óiyaré military ókkol dóri felailde bagir torfóttun hítararé de asé loizaiyaré héndilla tará, tarár zagar mazé loizadde thaimor mazé. Hítarar mukór zubanottú de asé Borma hotá hoiyé bóli hítararé fisottún aiyaré de asé lati mari mari héndilla baijja baijja de asé zulum gorédde héndilla dahá zar. Arkanor mazé de asé Mog báca sára héndilla oinno honó báca hoói no fare. Tóile héndilla Ruáingga ókkolore de asé héndilla Mog báca, mani Ruáingga báca hoiyé de ítararé héndilla zulum goijjé de asé. Tóile de asé ítara céc foijjonto aiyaré de asé héndilla Bormar military ókkolore de asé dóriyaré de asé tará zulum gorédde, mani maredde, dóredde, kiyólla hoilé tará Mog hotá no hoódde, tará bóle Borma hotá hoódde híyanolla bóli. Tóile mani tará buzá zadde zará e bagi ókkol asé, hítarar torfóttun de asé beci manúicor uore ottacár zulum gorédde héndilla de asé dahá zar. Ruáingga ókkolore de asé gór bari furai diyaré céc gorí féladde héndilla yó dahá zar. Tóile fottíek newsor mazé de asé héndilla detail ókkol de asé bar bar uçédde asé. News yiánot mazé yó de asé saf gorí clear goijjé de ki héndilla Ruáingga ziín zonogon ókkol asé, public ókkol asé, hítararé yó de asé héndilla zulum goijjé hén hoiyaré de asé news yiánot mazé leikké. Hás gorí de asé ziín military ókkol dóijje de asé, héçe añárar kessú Ruáingga fuain ó asé hoódde héndilla fúna zar. Hítararé ki mari félaiyé aijjó ziañta basi asé, híyan de asé buzá no zar. Yián de asé Mongdu Daily Newsor report. Yiántun ar ekkán Western Newsor report, yiánor mazé lekédde Thailandor de asé jatiyo nirapottar chairman zibá asé híbar torfóttun elan goijjé de Thailandor zailla saigóre de asé héndilla Bormar hékule dóriyaré de asé hítararé ziyól maijjé de híyanolla bóli híbar torfóttun beca beci ocánti zahér goijjé. Tóile Thailandor zibá de asé jatiyo nirapotta songsod komitir chairman zibá de asé zonogonoré sómolibolla bóli asé de híbar torfóttun de asé beca beci ocánti zahér goijjé. Híba de asé direct hotá yiánoré clear goijjé de ki Thailandor sairjon zaillaré de asé héndilla Bormaye loizaiyaré ziyólot diyé de híyan Thailandor de asé taráre sómoli rakí no fare de híyan hoiyaré de asé híbar torfóttun ocánti zahér goijjé. Ze de asé, ze Bormaye nizor decótta ókkolore de asé nirapotta di no faredde héndilla ekkán dece de asé añárar decór sairjon manúic zailla ókkolore loizaiyaré héndilla ziyól hájotor mazé diyé de híyanor mazé de asé híbar torfóttun beca beci ocánti zahér goijjé hén hoiyaré de asé leikké. Kintu yíanor mazé de asé beca beci de asé tarár torfóttun de asé beci ocánti zahér goijjé. Kiyólla hoilé, zeén ekkán tar decór mazé de asé ki gorí no farer, híbar decór, hítar decór, hítar pablikore sómoli no farer de héndilla ekkán dece añárar sairgúa maincóre de asé loizaiyaré ki goijjé, ziyólot mazé diyé. Yían óilde Western Newsor report. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.